Gamɛ ca la bɛl. Mɛ lat kɛ wi̱i̱ yɛn ɛ te mɛ ciɛ mi jiääk mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ko̱mi man ji̱ a i̱ ɣöö ŋu kul jiääk thi̱n ɛ. Lɛ te nuɔ̱ɔ̱ri ti lar a wä jiök ja̱ŋ i̱ wä naŋ kɛ kuäärun ɔ. Ti wä naŋ kɛ jɛ ɛ Kuecjuɔp ɔ. Kä ja̱ŋ nɔ jɛ ɣöö bɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱ri bɛ naŋ. A wä ya kuäär nuɔ̱ɔ̱ri bɛ naŋ ɛ Kuecjuɔp ɔ. But ɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ ŋa̱c ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ɛ too weak. La wee wi̱diɛn ŋa̱a̱k kä dunia gɔaa. Ci yɛn ji̱ a i̱ ɣöö ma cuŋ ɛ bum ɛ wut yal wi̱i̱ yɛt ŋu jiäk thi̱n ɔ. Kɛ ci diɛl ɛ ŋuɔ̱t i̱ pa̱a̱r kɔn. Kɔn pa̱a̱r kɔn ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ puc. But dee ŋuɔ̱t i̱ Judas mi dee dämuɔɔr kɔak. Ci mɛ la la̱r jɛ yɛn i̱ ciɛŋɛ ɛn kɛ luk ɛɛri. Ɛ Riek Machar mɔ mi kɔak kɛ Riek Machar mëë cɛ dui̱r kärɔa. Ɛ duŋ mi la raan kɛ ɣöö kɔn diaal lar kɔn a luni raan. A ben ɛ ben mëë cɛ dui̱r bɛ kulɛ ben ɛ. Duŋ mi kun a la bä bɛ nyuur bɛ kulɛ jiök Riek Machar. Ɛ jɛn ɛ lɛ bɛ ji̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ is not belong to weak. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱n ɛ is not belong to weak people. Bɛ Gat Machar la lo̱w wun ti buɔ̱m buɔ̱m. Bɛ rɛ bɛ gel kɛ ti thil luɔt. Tämɛ jɛ rɛl jɛ ciɛ ku jɛ. Kɛn kua̱r bɛ ti luɛc every day. Mɛ tamɛ ɣän kɛ luk tämɛ mi kua̱ ram mi ku Riek Machar naan kuɛ support. I̱ jɛ cä dee ŋuɔ̱t tëë kɛn tämɛ kiɛ Riek Machar naan wä rɛy kal kä Jubɛ. No. I̱ jɛ cä dee ŋuɔ̱t tëë kɛ kiɛ Riek Machar cä dee ŋuɔ̱t kä thiec ŋäc Jubɛ. Cä dee tuɔɔk. Ɛ? Ɛ jɛn ɛ kulɛ la lär jɛ wee ji̱n. Weak people ni ce̱tkɛ pa̱a̱r kɔn. Wi̱n lɛ lɛ ŋu. Nɛy ti kɔn nɛy ti pek raan kɛ wee bɛ kun bɛ cam. Canɛ a lär jɛ mɛ dan cɛ kɛ liw. Ba canɛ bi guic lia̱a̱. Ɛ Nuäär. Ca bi guic lia̱a̱. Banɛ mɛ, I hope. Dee ka Nuäär dee kɛ län kɛ jɛ. Wuni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ duŋ nɛn ti buɔ̱m buɔ̱m. Mɛ te kɔn kɛ kɛ kɔn Nuääri mɛ ciɛ buɔ̱mdan ni. Mɛ cɛ jɔɔr ŋuɔ̱n buɔ̱mdan ca bi ci thil luɔt ca ŋa̱r ŋa̱r ni ɛ ji̱ kualɛ. Mi wee kɛn canɛ wi̱dan car gɔaa ca kɔn mi nyɔk kɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n is not belong to weak. America ya cɔl America ba. America cɔl di America buɔ̱m. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ciɛ is not belong to weak people. Ciɛ duŋ nɛn ti weak. Ɛ duŋ nɛn ti buɔ̱m buɔ̱m. A walɛ ci ja̱ŋ cɛ buɔ̱m cɛ jiäk kɛ ci Nuäär cɛ cuun kuän. Kua guic kɛn gaat kɛ tɔ̱n ku li̱w dɔɔrä. Dee na jiɛn kä Nairobi kɛ ciök ni kä Kakuma, I mean. Wä na nɔ South Sudan. A wä ci Nuäär cɛ cuun ni kuän. Ɣän min kualɛ la̱r yɛ yɛn gaat kɔn la ji̱ a i̱ ɣöö ma la̱t kɛ la wurɛ yɛn, I mean, yɛn Nuääri. Kɔn pälɛ ɣöö yɛn ji̱ a i̱ ɣöö yɛn Nuääri kɔn ŋot. Cuŋ kɛn kɛ ji̱ a i̱ ɣöö ma la̱t kɛ wi̱i̱ yɛt ɛ gɔaa ni jɛn. Gɔaa ni jɛn. Kuɛ jɛn ɛ dee la̱t Riek Machar. Ci Riek Machar gat wec duel dee juɔc dɔɔr. Ci Riek Machar gɛ tu dee juɔc dɔɔr. Ci Riek Machar cuɔl gɛ dee juɔc dɔɔr. Ci Riek Machar wur mi cual kɛ dee jak dee juɔc dɔɔr. Ɛ bɛ wä li̱w dɔɔr. Ca yɔn mɛ nyaani. Mëë da̱a̱n dee nuɔ̱ɔ̱ni kärɔɔdɛ. Mi cäŋ ci raan dee dui̱r dee rɔ la kuŋ di nhiamdɛ. Jɛn ta̱a̱ la lat kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Bi rɔ kuäär a wee ji̱n bi rɔ di luɔc piny bia̱n ni gat. Mi la nɛn kɛ kä America. Mɛ cuɔ̱ŋ kɛ rɔɔdiɛn ɔ. Bɛ gat mi tɔt bɛ wä pur bɛ gat mi duŋ ti bɛ cim. Ɛ wee gat mi jiɛ jiɛ ciɛ jɛn ɛ kuɛ pɔk kɔ thi̱n. Pɔk kɔ ni wee min go̱o̱rɛ. Ɛ wee ji̱n bi la kuäär ŋa̱th. Ɛ wee ji̱n bi rɔɔdu luɔc piny. Bi rɔɔdu luɔc piny bia̱n ni gat. Ɛ? A walɛ mi ci wur mi cuarɛ wi̱i̱ yɛt mi luɔc rɔɔdɛ piny. A bɛ rɔɔdɛ bɛ ka̱m ni muɔ̱ɔ̱n nhial Nuääri ɣän. Wur cuarɛ ja̱ŋɛ ci naat ɛ li̱w ɛŋu jiäk thi̱n ɔ. A tämɛ ma cɛ na muc muɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn ya go̱rkɛ. But ji̱n bi ja̱ŋ in tämɛ bɛ lät ɛ bum. Bɛ Nuäär jiö, Nuäär ji̱n ɛmɛ, wärä mɛ. Nuäär ji̱n ɛ ji̱ ram mi la nɔɔni kuän, ja̱ŋ kuän ɛn, wur yal wi̱i̱ yɛt ɛ, wärä ɛnɔ, bɛ kuän wärä bɛ naŋ. Okay. Kä kuän wärä ciɛ lia jiɛn ɛ kɛnɛ. Kuän wärä mɛ ji̱ rɔ lal cɛ rɔ däk Nuääri. I̱ go̱o̱r ni mal, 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 mal. Ciɛ ji̱ lia jiɛn ɔ. Mi cɛ tëë ram mi ci ben mi diɛ lar wä ko̱r ko̱r yɛn ɛ bä nyuɔ̱c yɛ. Mi kur jiäk thi̱n ɔ. Mi cia ri support kɛ jɛ Nuääri kɛ jɛ lɛ ŋu. Ɛn Galuk ma mi cär kɛ nɔmɔ. A jɛn ɛ kualɛ kueer kɛ na gat wec dueli kɛ gua̱a̱ bäär mɛ jiɔ jɛ wur di̱i̱t ɛ. Mana ɛ ji̱n bi tuut ɛ wuni pala i̱ nyin kut ɛ thi̱n. Jɛn ɛ kɛl. Ja̱ŋ ɛmɛ bɛ nyuɔ̱k kɔn. Kɛn ɛ go̱r wä diaal run jɔk ɛ dɔ̱ŋ ɛ bi ram kulɛ lɔ thil lua̱ŋ. Bi gaat kulɛ lɔ cuc kɛ kam. Ala jɛ kɛ mɛ dɔ̱ŋ nɔmɔ. An tämɛ wurɛ cɔal i̱ Wi̱i̱ mi lät jɛ ciɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn la ji̱ a i̱ wä liɛŋ jɛ gɔaa ruac mɛ. Ni kä Bentiu. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Ŋa̱c jɛ wä jäŋ tämɛ jɛ a lät. Jɛ a lät ɛ bum kɛ ɣöö cɛ go̱r wä bi mi cärkɛ nɔmɔ bɛ tuɔɔk. But no, nɔmɔ gɔaa ni jɛn. Kɛ ɣöö jɛn ɛ kulɛ jiɛn kɛ kɔk kɔn a Galuk mi ɣöö ɛ ci nɛ ku support ni Riek Machar kɛ ɣöö ti cäkɛ lɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cooperation. Mi dee.